Bienvenue dans ce guide technique sur le Conga 4090. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Conga 4090 fait des bruits étranges pendant le nettoyage, cela peut être dû à un moteur de brosse défectueux ou à des débris coincés. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages supplémentaires, comme une panne totale de l'appareil. Il est donc crucial d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un aspirateur pour nettoyer les débris, et éventuellement d'un nouveau moteur de brosse si nécessaire. Pour commencer, éteignez votre Conga et débranchez-le. Retournez l'appareil pour accéder à la partie inférieure. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis qui maintiennent le couvercle en place. Faites attention à ne pas forcer les vis, car cela pourrait endommager le plastique. Une fois le couvercle retiré, examinez les composants internes pour localiser le moteur de brosse. Si vous entendez des bruits étranges, c'est probablement à cet endroit que se trouve le problème. Déconnectez les câbles qui alimentent le moteur. Notez bien leur position pour le remontage. Ensuite, retirez les vis qui maintiennent le moteur en place avec le tournevis cruciforme. Appliquez une pression douce, mais ferme, pour éviter de déformer les pièces environnantes. Une fois le moteur retiré, vérifiez s'il doit être remplacé. Si c'est le cas, installez le nouveau moteur en suivant les étapes inverses. Reconnectez les câbles en vous assurant qu'ils sont bien fixés. Avant de fermer l'appareil, il est recommandé de faire un test. Rebranchez votre Conga et vérifiez si le bruit persiste. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que vous êtes satisfait du fonctionnement, replacez le couvercle et revissez-le en veillant à ce que toutes les vis soient bien serrées. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement les brosses de votre Conga et d'enlever les débris qui pourraient s'y coincer. De plus, envisagez d'effectuer un entretien préventif tous les quelques mois. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.